kadaghan. Dito lagi ta. Balik na lang. Balik no? Thank you. Malayo. Ha? Layo pa te? Asa yung magi? Asa highway yun? Okay. Sige, thank you. Balik na. Balik talaga. Sobrang sinasabi ko na nga ba. Balik yung ating nadaanan. Napakamali talaga. Lapit na lang man daw tani, kaso gagyang to. Saka ka mong motor. Ay. Layo tumalik kasi. Diri namin naabot kani Kani. Abot na mi dira. And then hapit na mi. Dili mi kasaka diri moto ingon sa nila ate. Tapos ang advice nila balik na lang namin sa highway. Na, dito balik ko diri Balik na diri highway. Balik mi diri sa highway. Yan. Highway. Asa highway? Na, mabalik mi diri sa highway. Dayon, diri mo maagi. Ano nga, ay dang. Tara, kakayanin. As we talk, the wildflowers bloom in the warm sun, and we'd laugh as we watch the day come undone. The river knew every secret we told. It carried our stories, both young and old. With every step, we'd find our way in that peaceful place where hearts could stay.
So guys, ang pagkatanga gid namon kagina. Inilog gid namon tong tong sa Google Map daw. Diyos ko din tala nga kabukiran tamon klabot. Dito guro kami Hindi Diyos lang ko. usot. So guys, nakabot gid man kami sa 100 years. Nakabot na gid man kami diri sa Euphoria, no? Shit gid ta tong kangina ya. Totoo gid na kapoy-kapoy na gid. Baklobak pa gid baw. Diyos ko na lang gid. Diyos mio, Marimar. Tawa bala o. Nagpasalig sa Google Map po ang isa. Diyos mio, Marimar. Walang gid. So guys, ay kami diri sa Euphoria. So i-enjoy anay namon nga adlaw no kay kis alang kami ga kadto di. So guys, mga aon na kami subo nga adlaw kay gutom na gid mag-alas 10 na kag layo gid amon nga gikatuan kanina. Medyo nauya pa ko mag-vlog guys no kay medyo damo-damo ang tao diri kag nauya gid ko. Nami ang view. Ang partner ko to nag-serve pa kapag ka. Ato ni Cha. Ha? Ato ni. 20 suri-suri, 30 kulay. 18 sitnan. Yung ano nila. So guys, tapos na kami kaon. So, nakatata sa entrance na okay. Para magbayad. So guys, nakasulod na kami. Padayon. Tara na. Iba na may na. Shit! Digma sa mga tae. Didma sa mga tae guys. Uy guys, ano yung nagiging Masaksihan na ito karon. Pila. Ako na mag-anak. Ka ba paano ka ba? Yan! Si Ading. Ay, si Gigi. guys, wala mo sa flowers. Daming bulak na. Yes. Bawal mamisa. Yes. Turotot yan. Nitangan turotot. Ay, ari, Lady, nanta. Ikita. Pamilya. Wait guys, gusto niya ba makita? Guys, Turotot. Turotot. Ari, okay, bago pa. Kami namin siya guys. So, ari kayo may kapang po. Nga pa, Jo. Kapoy pa guys. Kati ka. Grabe ka init. Wala symmetry ka dali. Kung maglandong-landong na eh. Tak. Uyat yun. Ang tawa, ang pinakagwapo ko mo. Wow! Chill lang siya, chill na habang sa magandang view. Diba guys? May waiter ba dali? Siguro kung gipatogi pala yun mo to ganina, dara guro bibuagi ay. Dire kita Dara pero wala. Kalas kito sa gasolina kay sige lag utong atong motor. Gani. Diba? Dalawa na kalitro ba na ubus? May pagdrita nagkuhan gupit. Medyo kabawi pa sa kainit so Ako na gunting sa iya guys. Ako na gunting. Kasi okay lang man at least. Bagay man kapag sa'yo mo kag limpyo kayo siya lang tawad. Nandiyan na. Thermos by the dash, coffee steam in the glass. Old man folded, afraid. Sun just starting to rise. Engine hums low and kind. Hands loose at 12 and 5. No one waiting on the line. Just this ribbon and the time.
The road is still warm from the ones who came before, but the miles are all mine. I can take them slow this time. Windows down, air so calm, heart is light as the dawn. I don't need to be anywhere to feel like I belong. Mile sign, green and small, names of towns I've never called. Radio whispers some song, I let it play. Hum along, suitcase half full of clothes, half full of I don't knows. I might stop, I might pass, let the questions roll on past. The road is still warm from the ones who came before, but the miles are all mine. I can take them slow this time. Windows down, air so calm, heart is light as the dawn. I don't need to be anywhere to feel like I belong. So guys, another kao na naman. I've hurried through years, chasing clocks, swallowing fear. Now the white lines drift like thought, no finish line, just a softer start. The road is still warm from the ones who came before, but the miles are all mine. I can take them slow this time. Windows down, air so calm, heart is light as the dawn. I don't need to be anywhere to feel like I belong. Turn the key, let it purr, whisper. May magpagabi eh. Ay dili naman ma-enjoy ang dalan. Kaya pagpabalik na mo kay itong wave good nga kuan wala balot nga dalan. Di na mo makita to kung gabi mo na uli. Kay wala may suga ang dalan so madilim. 9, 10, 11, 12, la 1, alas 2, alas 3, alas 4. 9 hours. 8 Almost 9. 8 to 9 hours. 9 hours. So ulit na yun. At least nakakita tayo ng magagandang view. Magagandang paa. Isa na rin yun sa magandang view. Kung i-try na mo ni guys, kanyo. Try na mo ni ba? Mag-enjoy ka, mag-enjoy ka. Mga 20 seconds ka magsinggitan. Drama. Smile ka 20 seconds, 165. 20 seconds ka lang malipay guys. Ang pabalik lang tawa, ang pabalik. 3 minutes siguro bago ka kabalik liwat sa taas. Maglakaw ra ka. Lakton mo lang. Diba? Oh, pag-abot mo dream, maglakaw ra ka dito. Nyolay Pasaka ba pag yan? yun. Pasaka pag yun. Di, mas budlay mong ko pasaka. Una-unaon mo na yung consequence kung makapanawag ka dire. Kahit 20 seconds lang pangalipay mo. Okay. So, maoro to guys. Amon na niyang amon nga ending sa joyride and amon nga adventure for today's video. Bye-bye!